Maday kada momurtial press conference rigid. Edi gure nga sulela de lara malungil lungu ulblal baskid relal tutaw. Mulaklat kal mergid al beklad lo marang rubak kal Dios. Al gukirele al sins. Alwaise kada bloel matmok laigel warasus al morar mutling rigid rablur belaw. Magumu losus ra ibdul ma raklay marubugul belaw. Direk losus rabilong maebid raklay marmasil belaw. Direk mora President Baules maruguil senators, speaker kanay maruguil delegates. Direk mora governors rogui mar speakers, mar legislators, raigalta armakulol mal state, rabal water belaw. Mora Chief Justice ngiraigalaw, maruguil justices rabal ur belaw. Sola esel ngiat tugubet sel susrigid, mora adar belaw, al tira ngara al sel, may krela balur belaw, al guk ngarinyat te el lire o rengs, malubet to meser ti al guk press conference el al week. Malungil tutaw el mergmiar adra media. Solaya ubangged ang artiang ngaringi Minister Olgril, kanga Minister Justice, direct ngaringi Chief of Staff President Miss Cotaro, direct overdew Patrick Talay, mara adra urior Ministry of Justice ang artiang, madirect guk adak Ministry of Health and Human Services. And so adal ngutial teal gamiur adra media. Ito isil was hindi made a little over 2 weeks yung mamuul tial mini games sa Rablur Belaw. Mansuadal goro usper tiay gidal press conference dedicate ringil girel omasodel tial mini games el maral may. Malbol sa birar adar Belaw al klawadal ra tial bata albangar ringi osisyo time akuk Minister Olgril maradal akuk tiregal mo masawa at ko era security letab tokol okya kargid ang right krel belawal may kagida kuk adagra at Chief Nurse Merur elguk kaygid yakuk omte ergamam ra ministry elkanduwit el mortial organizing committee obang gamam ra Ministry of Health and Human Services muguk mosmaw da ikel guk longot mokla el support at kaygid el mini games over there malway sa igid bay domo el ngutial lolgiong ngun sa over there leng nga dito ngel was ang gaigi dia overall chairman retial organizing committee ra mini games el maral may over there olgiong lang araw esa igual to kami ngil matengel was sa President Trigida of Island el nga bebira maklolo reor lo balur belaw makada oil di swadal lo makmal tangat ringi malulu ulgirel malkat moklay gel lurerel lut el safe return al mirabal water belaw tingul morisay gid yung sa Vice President Minister Health el total merogul adro belaw to kunir mergamir adra media akmal samarial mergamiul medela truim el klubsay kada morsel opening ceremony Ertial game regidra momong truyum ongerong el Pacific mini games. Sera 2019 ra meeting ra Pacific Games Council mlarangi ra Samoa. Tamlo ngilti belaw ra dalong lela gel bulun mlebit el mo host tagi del Pacific mini games. Sera May 14, 2022, President Whip samle saing ra Executive Order 22-50 establish ra 2025 Pacific Mini Games Organizing Committee. Sera meeting ra organizational meeting ra June 3 ra 2022 yang lodar sangklek at kirgel adal mnarsea gilangay makmlo o lang seol gora Olong sa orgider okot maklel ti agidal okot maklel ti alklo dole del mera bulur belaw. Mo giu sa gidang mayrul time el tool Pacific mini games micro game ra 2010 algoram lo nga imo mamel lol nga sew. El al tutan di sokal mo ay ra luaseng seratarak pertiang gulu ay luaseng la amoday tan tatel al ada mertial game el al silsel gim ngatiang trigal ngatial adala
minister ma chief nurse tirgang adala organizing committee bokotlo ay girela klungela klodole del may e boku ay sa yote ra game dirgal boku ay so set tirgat tang atel al other gel bulu kirgere tangara mo aldab alir ma kotlo ule ngaringa gel el true el mandatory sports athletics, archery, aquatics, basketball 3 and 3, beach volleyball, indoor volleyball, judo, waa o muse, table tennis, triathlon. Limok ko rin yung aquathon. Ay optional sports, el gida uldar el host. Ang aring baseball el men, softball el fast pitch el women only, wrestling el men and women, beach wrestling el men and women. Maragong arbulul may aluy ma caldera aluy maklual member countries sa Pacific Games Council. Alphabetical order umuulobo o giwaigel kiringi maaldab alid. Adra American Samoa seral magim de selo mulu usal ngak maarat tigetar adril may togim material al adra kloko ma amay son soro la mo sister state terti. Ong erung tarakot klol team el may. Ong erul klol team Papua New Guinea. Lerul dar tamatayim el ad. Ablura blilio tirgay gidi amo el dab el lir. Aqua ma dar tamarugde matayim. Blurang ramlunguy amo sister state terti. Samoa 61. Tirgang ngiwala amo sister state terti. Tirgay gida Cloal Blue, American Samoa, Papua New Guinea, Guam, Samoa, Lewaldart, Mogim Matetiu, Amokira Goro Elementary School. Mincenti High School, Team Fiji, Mokiersey, Dart Marugay Mateim, Amalgeo ka amo sister state ra Plura Fiji, Koram Lava ka Leong Retir. PCC mo hostra Team CNMI, Dart Mogol Matang, yang along amo o hostetir Cook Island lui mateay el morang rard FSM adigal mekiera PCC dart ma trui materung diregal el ngararda mo hostetir RMI mo ng SR Norfolk Island ang eangal Tokelau adiregal mo ang eangal Tuvalu, Ngiwal, New Zealand. Ikagid el waldar tamatruy matewid el ab, amokiera PCC el village el duration ra game. Maristela, Lower Maristela. Tirge mo hostra team Giribas, tirgang okol matewang ang artma mo el dabalir. Tonga direk el mokiera Lower Maristela, togi matang. Imiliga mo hosterti, tirgagi del dar tamatruy mateim, amokiera Maristela School. George P. Harris, New Caledonia, Logim Matang, tirga aldab alira adro oreor, Matahiti, 173, aldab alira adra iray, Madiregal Wallis and Futuna, Logim Matang, aldab alira adra iray. Tirgagi del ruldart mogwida mateim, amokiera George P. Harris Elementary School, Mlani on tril melwa se gibom dagal kay le tasiera translators mar medical team le temelgo togora blura friends yar adra guru retira melnga sio igal kaldel blu Palau High School ania Solomon Islands el debelel orior el dar tam ogoang Vanuatu ogim oketiu ma imong mora ngatpang Australia ogoama tetiu el dabalir adrat obey Nauru wal dabalir adrang yaur tirgagi de lewaldart matetiul av amokiera Palau High School team miyon sa team Palau 225 amokiera ablura miyons naringi selgero wasi pol mereka ang lagira adalo sogolen sa biil morme angera wasi oin sabir morme Elang oging il segire di boku ay saigel tlokol tournament director ma basortir ma gel chil silang nga igal tlokol mang alphabetical order agota archery
archery tournament director nga Joe Chilton tiraga nga malagyok baseball field tournament archery June Dory el mombrega July 3 di ewal club si field tel nga archery 99.9% el mombrega hindi mo tari momru lalayan nga anding amawrevi ongerong athletics tiang national track and field PCC siya nga 95% el complete aklokor athletics at July 3 el Thursday el mo July 8 baseball omur Monday el June Dory mo mrega July 8 tial Nippon Stadium kaltmok el host game ngarinya telgibel the games nga center fielder tir matawror el timpalam la uay sa mga niya uror pamangkailangan traktor el kirel. Basketball 3-on-3 tiang umura June Dory el mombrega July possibly ang July 9. Media there tira June Dory tial basketball 3-on-3 agad madangel wasit tiang FIBA ungara arngi le tiang competition el mora World Championship. منتلقي باللي لياق لترجع جد الأذى أقول متريب له ويدا وريريلا سبايدر تيم عندي جي مال سمريار الواسين مو مريجرو إرا جيم أرو قتيول باسين تري ورور تيجي المدال يمرقون عن عن تراكتور المو سويس المو مال أرت سيجيد الأولى ولا السبيشال الأولى ليل سيجيدي هو أكمل بس تورنمنت ديريكتور أثليتكس عواقل baseball Reagan Sidoy at 3-on-3 Mia Quarti. Ilagad mo at judo ngaringi at July 7 mat July 8. Tournament director ngi at Jennifer Anson et yang amiyun sa multi gymnasium. Softball umura June Dory tournament director softball Carol Ngiraidis et ang amiyun sa softball field. Tamlangador seguido le spectators tendra center field neklo aul ndi ngungila timing at al sugo mongorang ani raw reng agi mo morngia portable patis igel BS el system el mongar seguido el center field el mo sorbra baa direct el sorbra outflow swimming ma direct el softball spectators bar players swimming amorngira tial miyun sa swimming pool ungra arngia Chudi Auto Tournament Director National Swimming Pool morngira June Dory mo merguir ngira July 5th sel July 5th ang arni sel dung Ocean Swim el ngara koror side ra Chatpan Palau Friendship Bridge to muur segide mo mangigail mliwek le me melo odrate pel sel lolo de tami omrot segide el dung slap board el ngar seguido el koror side. June Dory mo July 5th. Kadamora table tennis Mitsue ngiray lamasang tournament director tirgang mo usokor angar amayong cultural center table tennis morngira July 2 el molmutra sel July 5th. Kadamora sel longingilse en triathlon Alia Asanuma merokong Selva Shortir el kaltmok el angel 95-96% chel ay makang dakar ngiwal ngar segi del waiting house ngar nya bit semlam kaltmok le mangiga le with el dartel metor meng mas el mera transition area mong mas ararat ararat el ngaray makang el merang good merokong emiliwek el akme de lewal time el mem eratertir merokong murtra mo sela bulur ngiwal mo sel ngasaru era blila mlesikisol inasyo mi tokol mutel me era imakang sel bol mereka tamem melo odrate bra segidi tial ngaringia aquaton sel aquaton ngaringira PPR sel last day tiadi tadi mengika ermur tendia karat rengi mongmoso biirel ngara PPR etiang amakatmok ra 2000 dingu era swell versel closing ceremony ra July 9 sel 44th Constitution Day ongingil seng baa
Aba tournament director Bill Tony, miyon si plane ramp, mlamo complete 100%, yang atara since ra 1923 ral masment ra adra siabal, ya ongerulo masment ngia LA logot maklel tiagi del Pacific mini game, matamla si mentil morsel got el clo el -5 el dollar. Sabi del malungil mora legacy mora balura muns madirega ra adel mo en soccer se ngararat ngaramla el miliwek el mora scotcho se tournament tira Chundori el mo mregara July 4th beats volleyball piagida mo mula tournament tira July 2 el mo mregara sel July 8 ya beach volleyball hila asanuma yang arang armal ka park piagida tara malmle klo ngil el venue keldel competition gorta el giltmokl ngari alaiter ngi rogul keldei matablol practice court o ngara coral reef como mesa budul sel pitalo oyang ngari okot auriol ngar sigid mlam gatmok mlam sobel ngari rensiu emrogong gel el gorta mlam mokol sobel ngari competition tiang telgibel klol competition le kumdas ngalui matara galui makaldel bulu au sogor tiagi dele hurebor beach volleyball indoor volleyball amora Chundori el molmutra chula y te direga lo umsindra igal blua ngarngi engat tiagi del national team tial our ocean conference center ngat el vital tial pasiol ngarngi weightlifting morngira seguidele miyuns multai team din teria tournament director tournament director indoor volleyball Kenny Clay din teri tournament director weightlifting emergong ngarngia ongi temlamelo segal bebira blua soril mo orngia practice ben yurtir magi o siga basura PCC morngia training active ya tim palawa el alwi que tira melukra PCC el mo trainer tiagi del BS el multi purpose team muns es el mo lobong la tiagi del wrestling wrestling ang ania technical meeting at ngir sel Sunday es el Monday el Chundori ang ania freestyle tirgang abi mga ibadak el momreg ang ania medal ceremony tir next day el July 1st ang ania Greco-Roman wrestling yang mergo ko muluk kul mora Irai side beach wrestling beach wrestling kada mangel wasya tim palo telgibel CCRC beach wrestling dirga kal makatmok la kor tertib leng already contractor el momrur ngira June 16 se lebongan di talsil smatedo betugut mukli al olam la obi ngara al sela bek truim el insa karakrel al ol kida ngara al sel klo el pavilion o mesertir el maibat akar segid le krel ay gidi akadul tialo got mak aigal klokon akadul aigal uror aigal blila dalong okla akoror elementary school ngaria uror ngia de dalayan aigal contract a 15 rachun gi o mesa urerel mal kora maklagil amin sentia agi mo ol nga sortir selbol alterkliat state sortir graduation PCC mlamgot mo kol sabil accept athlete sel May agi direga mlekalt mo kol welcome ra team giribas al sugum morngia taral basela skogim tamerti al mel sande agi kalt mo kol welcome tir maristela agi mga tmok lagel matul sura olo bertir merkong mo kutmok ngam nom reveal acceptor athlete certir sisiul mora George B Harris ma diregal Palau High School ako matengelo asengaringa team el contractors imol contractor ola batablol blay ngarigel bebira material sil mo kyo waiso sing mlomeo del May maado al aspreber en diesel bol merega game era lo mula school el blal me duir el mut el mol mori place ay del duir es el permanent el lubla longot mokra heris ma poror ma Palau High School diregal guk mo leke sirte ay del sports el gidam le hosteringi mga di ulubong lebi ku ay salwaseng
o urul dulu spare ngil plan girel tial game tal telail ma ewaldar ako terklol Pacific Game mamlar ngi raban watu tal telail ma erwaldar mamlar ya uldas lu ase selbol mereka May 15 ma May doril final deadline ya number arweb telmo subir seguir del ngara 1001 1002 en disera bol mereka ngatel na subdia vice president ma a leadership gidel wase sera bol mereka ro gul tokoy adrak logol mera Pacific mini game erul telail o kay matay 2085 teya mo ko terklo el Pacific mini game el baada hoster ngi ndiregal ulum ndiregal kloat ya gida ul kadangara North Pacific mang kloat timra FSM kloat timra RMI kloat timra Quam kloat timra CNMI ndiregal kloat timpalau ito kuk kadangar ti almauri gidel ngara raim tuguk sabirar adal me usukul belua kaltmokla kadula kala arogul diner lunch ma diner angara PCC cafeteria siltal boldong oklar adeng elol meldar telgingala kaltmok seguida agora abrets to aseng wandur sabi edel sitra taltela elendi to aseng umla eim meldar teng inaf hindi ka mamamodo olir mo elol meldar yar ada omngura dorong lel elol maklokra sel temela gel blungur hindi tirgel adlit sel ngara Mincenti Maristela George P. Harris arogul breakfast tiral page moro deliver luli mukra timpalaw ngara minus ya gimla mga dura tamam adara PCC mar ada Ministry Education madiregal betogol adal volunteers el me olngasew hindi nganial udar adar belaw mengiril modrur tiagid el momla certificate tira Ministry of Health DEH magimal brenga sulela Ministry of Health el dimla mo magardo olbid el olngasew tirge rogul adal tira mo mrut agal mailum mandiagal bol sera angidil talat todo madengel direkal wase tiagidel game ulang klo improvement el moraigal schoolet to kunia goror pala high school ma direkal George P. Harris o moral mo mesaigal school ko mo mesla sengaria maklol containers el ngarsey ay gang agi direkal merenga saul el moraigal kumbalil luldars to kuni palau shipping ma matson navigation 12 el 44 container agim le seta base ngi le gagirel ngarngi ra school men toba da rogul classroom desk magingal el mora al sel esel fumigate taiga room egida guk mo seta bet ma ra al sel agi gidel del marap diregal Eurasia aul dar sa clay el container maigel sel gombali lulaba bet el may lulagi o Eurasia gi ulangito la sel sab el donate di liul mora gel site egim empty egim uspe el momrega game e berbu molai actually segi de dilir tial momrega ul maktim la tiang o ai selo ase telgibel ngosong sendi galbet ngarngia e widel dart mal sugum ngarngia ul deswiu el wase como malabet regamiu ngogim el basenta offeringi ngogim kluka imong e dia kalo bangela igel betting seringi agel betting sa gi alangmar athlete sam clock clear andit sugum somilo bet igel matres ma seats ma bilela iul atra lukilay manukini kom subada kamak moloko mortir ma kong ma selorale ta timuy lang mal mas kami mo mal mo me endi akti OI silo semel mutrel al sil sendir ka dartam ogi ma al beta blal bel chumong arad magiolingit ma ngari oreng satyang el sorir tadi mora business officer a PCC haro elol anclir agel udo da mo oleng seur tiagid el udo dra or tel tiagid el kodula mini games kadamreng asawleng agal gombali ngarbelaw direk al ngul sugumam agim le race radar tama lui ma el telael el mo ol ngaseur tiagid el kodul tiagid el mini games kadamreng rogul wasya olbira glula amle authorize ra 1.4 million appropriate ra 1.2 el al nombrega el supplement tal budget tamle appropriate sel remaining el 200,000
matamlame soy se magi haro abil dumuk ringya odoy melkiret tiagi del game mergong wagi mongrokora aptil tialo legal ndi gida blu el uwad el blu lo egel blu lo ko ngirman kade del tela el blu dirga ka adar tial blu madra gal makadamo mangrem kut maklia tial el led matial klokol mungil tim pala ngarigal tar maklo al klokol rogui ngari egel bebir klokol ngarinya te el leder gid akti wai selo asia aklora agimla rulik tiagi del record ra Pacific mini game kidam lekot el mochoen ra Pacific mini game sel game el mlarngir American Samoa ra 1997 timla ka medal el winner ngi kadam lora Kingston Norfolk Island ra 2001 timla ka medal the winner ngi et award ra game mergid kadam lo host ngi ra July 25th mo August 4 ra 2005 kadam le number 6 mle tiwil gold kaldel silver ma kalol mel bronze number 18 na total medal ergid sera ewarrak ruriu le kaduguk mlora tiagid le Cook Islands kadam le ngilak kaldel medal kaldel silver sera 2013 kadam lora Mata Utura Wallis and Futuna el dim lek loal medal kaldel silver mawan al bronze emergong a 2017 ra Port Vila kadam long etim laka medal ergid etiam no sera 2022 ra last kadam lora Saibal lek loal medal adwin kaldel gold ma imol el bronze emergong aigel sugo mangarnya komsomeriare sera aigel gotel medal ergid ra mini games el loal gold weightlifting el 63 kg el clean and jerk 63 kg el snatch 63 kg el total ko kom adim rengek al ngal gerbelang ila igel endim elable medal ra imol ngal madirek el sel gold ra weight lifting ra 69 kg mau wrestling ra 60 kg 66 kg el men 96 kg el men 60 kg Grego Roman ma 96 kg Grego. Ay gidia recorder gidra mini game el mel mutre lang agi malolngit ngesora rogul adar belau tokuni ge gidel blue ndia ka ongit el mrula ley ma marmar ma agal el mora el kaltmok la galit regalat bi tsugum kom adar ge gidel blue yolngit tambera opening ceremony al gobernador se comió allí la vestir la bandera artir duel gamer tirse el belsiso mali le akla tsukuma igel blue el comió al lira ara medal round ya yo lengit tamel ngarngi ad mulum tere gel blue mul mei bod oeng artir al tsukuma kom guk adar segi del adra ngeaure nauru segi del ngar omngi del del tirge mla tabriya tingil wa segi del hotel colt omngi del del abelo lai un tobak skogit til mei o ending la diregal kok ngarnya surprise el mortir al adra New Guinea center tirgel lifter sa tirem lora Paris mang tiamal mongil competition ama bela ngatiang uai se ngirmang dia underestimate tigal ngal gerbela mlamo bekel sil serensyu ngarnya te lira te al etiel vital blua ngarnya cluid el blue lo yakyu alas del win ra gold medal ra Pacific Game and sera game ra American Samoa iti ay gidra da bodo lagal sa el mong al domong club el gol tiagi del baseball tilira last selbol merek tiagi del baseball en dia gango del baseball ra el molmut ra 2022 legal belu ra Pacific el mo host había el include ra baseball ra programmer al duma kwase 2022 sel Olympic el mora Australia al sugum kada qualify ang lasabi edel dice maktingul meri segide vice presidente ngal minister Olgril madire gal Antoinette tirgang ngarnya ngar lir el girel malopting el girel tial game anding Antoinette sabi el muay so setangaral ada mel nga seorgir madiregal adra ministeri ra
Justice, adiregal mo ay sirgid ra Pacific Policing, ako ra matirgel may ol nga seorgid. Morin sila koa mo ana, may, talgibam lo meo da yotetir, lo diakal nga sugi del set ay gal classrooms, ma school, hindi yo makngara artir mselbol mereka agay may guktong live, etir el guk lol toba da bet, lol tua ay gal table magingal ra al sila ay gal classroom. Talo yung mateim, mentril. Vice President Herman Sulang. Awera doy bulitial mora Minister Olgril. Kami dikrit yang ugordeu mal sabel suadar other belo abol sal mal mo understand was wangarak lungel se kada mera belur belaw kadam lamsa darang rat 2085 number athletes ma al mesois ba guk wangrat yang direkal ngaringa rum teigel belur guk time support rar adrir ar me oyeng rar adrir mera belur belaw during that period langaringa mini games so adal gora ma other belaw bol understand ra aklol se kadal mera bel water belaw Mansaule Vice President malungil gerse ay gal bekel belu tokuni gal kmedergid amo mesa ay gal hotereng mlamangael betokol adri ramay mar family tira diregal el may diregal ngaregel international federations lungora alay gal klokol ar ambay matirgel official sa diregal met tirga diak lulsi seperti alo Tiagi del 2085 at tirga di sense, tirga di adrak lokod. Ar official sel May, diakal ke gaigi del billets, tomsin del ke hotel, Airbnb, ngania federation der tirga ungra a global gul segi del gaigi del federation, sel met ungra ala gal klokol el al bol dub a record del ngania di blelegid, tamo diak tigal a jamlarnya urol kirel. Tirga ungra ala gal klokol. Atirge gidi amin. Atirge kat sakalo wai selo sengelo ngara ara tial bale bor ablul adro girel mal betoka tomla arat tial ulaw ngarnyak lokor ngi gel mereder tirame. Itirge biak lo mai setara mal gora klol atangak mergit mal mut el bebir tirgala. Mal betoke vice president atirga gidel adel merbelaw. Ditya gida gibla bukat taklil mortir. Tirgel mlamelo sen diak agora ditumum raskul gibom kirngi. Agim la uay setir Minister at Justice al amo uay sila sa igal bilet sa nga niya mayor setir diya ka adal di maral melk murtial school ngirul ome kom aidir kamiw asif de mission ngel madal segi del blue amo madangay ngel mayor letsing Harris ngel adal somiw lo meserngi ametuwa del me kom masaray krel tial tigingel security akmal merenga sulit tirgay del longra Ministry of Justice regid bol kergikil takargikil gireli segid mbiagar adal di maral mesoy son me mangateka pantrir diregal tokora gal awul mengklebe la gal ngania nutritionist ma dietitians el involve ma ayegid el nutritionist ma dietitians akakaru sa ureri ra gal team ngania adra weightlifting ma mga ibataak Asel oral mong etirgel lom teigel blurir ak murtilo singara ko mga ngara ko melim. Letamol ngi koli ak mong ngaraklel al takar ol badab letang mas el morsel nek si alabo tamol tata mertir eto ase agigila kal el dim laka ul mga niar esel bol meregal mangidre longay badak engam lamo sabil moraum matadong okorsyon multal sils. Esegi de akora uldas. O edikteli segi de Vice President ay gal blungura namo merega men yurngi أقل دريب بيتل دي توايس أقل سيجي دلتشي أقل سيل سانديل opening ceremony أقل سيل ساندير وريو ngarinya clear ay gal blungur ngari ongraur belaw agim la musar other belaw rogui etiagi da klungel blungur sel tal blungur ngarinya ongraul en clear el 400 el tapurwel bli idel gogaw como dengi gal masang argit sel 600 agal ka dos pe atril 400 Tia sel 1 el blungur, tos pe a 8 el 400. Awul mengkora kumia el mortrige gida el adel el gim molingit tertir. Min dia kal imol adel tamol msiya imol makliir mangarakl to merger ngir be law rogir. So ada sel bol mereka game el orail egi ni guk lokora ngania sel magatenge de dong abrase do ngira elol malbuil mokolol legal. Legi da direk mal maklo egal leda ma makle de vice president
دي اللوم من أغريدم دي قال سيد المليون. Madang mal sa ugordeo tial guk reporter ngil blalot tabdil girela mini games. Seguida klungela ser del mera blur belao blallo ay ser nga ugordeo. Sel bol waiseng mal cloud to tlela ngil security ra diagdil athletes mar spectators el may ma tial blur belao direct. Medong sang Minister Olgri mukupol sa raw at ra security girel tiay girel mini games maral may. Vice President, Chairman over there, briefing ringil gire la tele tian mini games. Malungil tutawan mura media mlamudusus maktimo mingisoy sa gelsus. Dire kal malungil tutal mura bekla adoloreng sertial press conference takubet sel lungil tutaw el mortergero kuyal law enforcement officers sa Ministry of Justice sa Lorior, Marta Lorior. Mr. Vice President, nga hang arterial at tutaw, lobang gala abebira team ra Ministry of Justice who are tasked with developing a security plan, a comprehensive security plan, specifically for the mini games. May gero kuyal talang tangila at mini games, may gel al venues, ma facilities, ma areas, moringi activities ringi in relation to the games, ma mekumuulan ma introduce tireng moringi certain aspects of the plan al bolosa dal soril emphasize rin al tutaw. Makote ang arbitar nga ka Chief Sanya Olgari langgang Chief Versel al Division Ergidra Juvenile Justice dire al charge tal lead co-lead planner saygi dal comprehensive security plan for the mini games. Next ringi ang ringi Chief Ergidra Division of Patrol Chief Fabian ngira Mangyor al gel dire al co-lead planner lo bangela Chief Olgari al matmokot tagi del security plan dire al ringi atas tal mo overall al first response commander Abulur Belaro gid during these games, but ang katodong Chibra Patrol matirgaya first responders abikal time. Ngel ngarbitaringi Detective Lieutenant Libu Gibbons ngaya mla assigned del mo commander ra igel 6 task force ngiya mo oversee igel day-to-day activities igel venues ra games as well as the villages maigel el basyon nga rin congregation in relation to the games ngayi dia mo commander igel 6 task force obanggel hindi kal ang ngartarel al tutaw leng ngara academy amo deputy commander igel task force obanggel Detective Lieutenant Sabino Kyota Jr. So tirgay dia key officers will develop mo oversee enforce implement sa gid comprehensive security plan for the games. Ngwaygel mla madungra chairman Talay ma vice president ngaring projected ngaring mla confirmed al 2085 al athletes and officials al understanding nga kamlab ara ticket term ta May for sure. Also still time according to a recent update cell number that include the Rigel federations ma officials and projected spectators al Rigel neighboring nations al wakwam al amo mas asko gilmay. So segidal for security purposes selgi mo ngatmokra security plan iagi mo segidal 2085 projector ngil waseng angara 3,000. I estimate the number of people al sabedal expected tir give or take a few al mengar belaw during that period of time ra games. So gidam dinge engir mangal wasay every time there is an increase a population for a given time, like concentrated areas, and increase a probability ma rate sabel nga ring in relation to safety and security. So in response to that,
يجي مرور security plan anticipate سيجد probability rate ratokora safety. So with that increase in population for that given time, ang giramel increase elevate the number of officers on duty in response to ensure was a cell level a response sergid cell level presence of security officers sergid sufficient el revealing response cover Arogul areas that needs to be covered. So some of the things that we will be doing, and I will let Chief Olgril mo o kora man isisel mo el plan. But some of the things, key things that we're doing to increase that number is we're reaching out to partner law enforcement agencies, both national and state governments, and yang ablool dongot mo karingira abekal time el ngaringia maklol events ra ablur bela malu maklol disasters igada blool mut makarokuyel el different partner law enforcement agencies sa national ma state level magingara agimlam ali segid el process maaldado el lobangela key law enforcement agencies ma state governments el musabaam el lo ospera bebira adrid el momel el segid el manpower ablila pulis. Tiwaigel tilungar sila last press conference se include agi madealak medalerul sanday magiol toy segid el TL segid el regional assistance ra PPSG Pacific Police Support Group el mosabel nga additional 15 el police through the Australian Federal Police from different countries in the region el sabiin el may in time el mo support ra supplement ra number gid dire kalbebir agency sila el logiwa partnership sergid ma COFA Department of Defense nga rin idatelo masalo sa nga rin presence ra military ra nga bela umtiga ida bebir agencies el gim engage lo bengela National Security Coordinator ma Civic Action Team el dire kal mo bebir sa piil ko ka mo rin trokok magtabe el tetelela a security presence sa piil provider ngi. So those are some of the partner agencies, both domestic and regional. El dogora agi mo mesre lang el trial el beef up booster sen number gid el most efficient el gira la wat tungel tagi el sera da ma event el merbelaw ling yagdo bese lel wasay aside from I gave the security measures that we need to implement that are in relation to the games, and then nga rin regular operations. So regular nga rin operations na corrections, fire and rescue, ambulance sa dir hospital, baby report sa dir gamral, mandir ka gira respond mo rin. So ulang mo existing manpower ka ma-require that we seek help from other partner agencies. So in general and also achieve ngira mo maski da bebira detail shifts, but we will enter into 12-hour shifts. 12-hour shifts beginning June 23. Also kung chances date, we will let you know. But for now, tentatively, June 23, matiuda a shift trabla police el dimo 12-hour shifts. What happens when you pull 12-hour shifts? Increase manpower itchel shift. Rokul adama obil mo tablong al shift, so there will be no less than 25 people per shift. Lang mangosab edel. El cover ay rokul security ng edel mora games, Michael venues, ma-present sergid, dire al dire sa edel respond al mora regular complaints and reports that are coming in from the community. Agay the baby al dilong chairman over there. We are working with the committee, the games committee. Al malang ay specific information. Al mumadingel was Itzel Village. Al legal while living accommodations. Tangaral balu tanga focal point tangi may gel luulay gel specific villages among mo sa amal lol nga sol enforce ay the rules of conduct specifically mo gel villages loban treat gel mo assigned
الأذرع غميتي مالو بنتا أذرع جيل بلوة دريغ الأموريا غير اللينا لق الويذ الأساين دريغ الهلب السكيور الأذريرا جيد الفيليجز. So we're working with the committee on getting those information من سبق الموسم لسه سيجيد البارتنرشيب. Again ay gaygid البيبي رنجيل include say ay gamor nga all villages and yaka entry unauthorized entry ra yaka nga listang clear al ang schedule activities, all those kind of little details are important for us to be able to support the security measure for each individual village. Again, game venues, again, amo o lorurta mol implement security measures sa ringiya Commander Detective Lieutenant Gibbons. Each venue will have a command post and police officers on site traffic kaltemela games, and he will go into that in detail. So in summary, a security plan mlamakatmok ay givi si angering ang confirm ay give additional assistance and manpower assistance from partner agencies, and we continue to work with the committee. There are costs that are associated when we're increasing manpower, so we're talking with the committee on how to address those costs in a responsible manner. But sa gida ko ra summary ngi, we are prepared. The Ministry of Justice, the Bureau of Public Safety is prepared mo implement a robust, stringent security plan during the games. With that, halik tikul sa talala Chief Sania Olgaril, malguradi maski the brief summary of the essence of the security plan. Sulang Minister, malungit total mergidro kui, sulang teal nga kamal di mo sumodi segi del mal mo essence or segi del security planning ang kamamat mo kringin. Agi malumral wasi sel mal mo tial presence tial security planning at segi del increase ra law enforcement officer ma security presence regal role venues regal events of course villages. Yang part ra sige del preventive measures ra kamam ra audior el direct minimize disruptions, maintain order direct at the same time ensure ra other kuya ul tirak ra alla klolom ra lami mang malklo increase ra uspa alla increase ra med power ra security sige del blen mention nga minister nga itigel through may mal other sige del Pacific Islands Forum al mo si ilme assister gid ra kay del events ma already ready available el through me with the cadets el ngara academy me assist clo el requirement uspeni because of the increase ra DC ra other main that see the 2085 the alo democracy the number of officials direct me so I give the increase the security I give el key areas direct ensure a highest level of security and quick response. Sulang. Vice sa tele la Chief Ngiramangyor, maldire kal elbo lo all tiger baby the specific measures elbo enforce and implement arbulis under cell umbrella ra zero tolerance madolngit ra Chief Ngiramangyor madilbol ko am aisel ko ra dire kalulaklat ka almurar bekla adat bunga gel baby ra sa el modub amodub or say the time. Malungit tuta Vice Presidenta, tuta irma. Abangala Ministra kama malmel kuktime tial me ulungsel musada tola security mora no mer tagid mray mel tol kay mel belaw. El boda anticipate ra de qadil athletes. Yedere kama madina kalme tatmok kirir al mut el patol adal me. Masum qadal mut tol ngas ala lamber el mut el me akit katbok el el mut el mut tol adi kadi mom sala uktora security la blu estial balwala do ngal mal patto kallari
Dia ka ko ra exemption kwasinta sa bel tumalyala. Dia ka nga ra adret sa mil tumalyala edo bere. Ngira dugut maklaw ri mori. Ang still time dire kal kita adra belu. Adire kal tumalyala ngira madingal kwasingra kata. Hindi ubang galta to ra security ha may matulong mama mora adra belu. Kata madangay gimnas morir kasi gimong songs. Songs ra im mamtan na murit sil mora gal bebe ra 18 simel ng sera mama ra outside ni. Kita adra belu kal dire kasi adra belu ng police rigid. Ito police talo maral ni. El make sure hindi kada al police ada kal masar tigal na maral me bol masar gid. Como additional madala la police em additional imal. Mo beng wal melo ay sut bungaragi. Tigal ko koram ni sorry ko tegat yan siya koram mo ngalus pa lela ro mo misay gak lokol. Me bodo tomera gidi. Ay gal facility gid amay amal PS. Kita matengay rokul kabelment facility ada kang ali hospital na ro magi hospital na ko. Ay gid magi dira mal mo kilometers. Malakal sa kada balu ya gitu bay $2 other way law mo sis bertira blakal mo sa tanot tamal. Bakal raral ame legal gimal lolingit tarara. Kasi mela ka po hospital ro milang lak. Ebo do makal raral. Kada mo to mal tar ad raral lagi tamba tingi. Chaklok adal me adia ka umlay. Dia ka bilim selbol only time at transportation al asel to and bakra billets mura ika sports facility. Lamok klot de mil malalain mo dire mo korgit mo kasi madakal tamalit ataray. Bila bolis na hospital ado ngali kasi hindi ala close selgot makliya by sel. Magi gambay na rogoy. Ang balance niya dito blong. Malmol mit blong hangar orior. Ay imo harap bitaw. Tadiri kalbos 10 bail giri la igal tukol. Ngari amat mal. Giri la ang balance giri tobel mo transport. Tadiri kalmo tobel transport tilmi. Dinda ka dobes ko asya himot mok giri tial malmek adawol. Yara adra blu amal mol bil ngara. Ngara uloswam ko asya dinda kalmo sak la adra blu loit ko asya. Agi pasal ang alak pleru. Arangal ko. Agi blool mo ko ni. Arangal la uspal la Roma dokol. Kidar parin sa blool mo masal mo masaya ko le da street. Itiram at tigay mo uspi ay gang itiray hitabol issue el tamal la ako isela bulwat kasi tumki ka rin nga lagi uspi a Roma dokol. Amlani nga ba biyan nga malmilaan mo la chairman el sa uspal la 8 limit uspal la Roma dokol. Pedregal abla mo kung mo oti legal bulu adire nga riyak ka rose ra 8 ringi of 18 imla mos di makaram di ba bilan na mo dia kal halia yegit mo ko lang halia mos ko la o gele minister babes ado ngalil mukul tel bulu madol sis bringi mukul mungkin dira kal mo korgit legal tigal nga legal facility dira kal dumuklat kertik ko sa iga ko trulen dia kal mir belaw bolo na ko sa amo balmet mo airport ka tira kal mo face sa consequences ringi. Masaula chief ngira manyor yala ka by the lamal malfinish ang aring agere madabsa tele la commander Detective Lieutenant Libu Gibbons mbol telgibel ko rasmo di ay gel mo individual command post raigal venues ra games. Tutay Vice President, Chair, Minister, mga other media. Obsulang, so for my part, while still ongoing operations, patrol, shipping Armangyor, while they're on the road, task na misayal venues. So while ang tawtak to about an hour before, ngidil an hour after, our police are present there say. So for example, as Coach Ramunes, since the same house are other way allowed athletes, a number of games or say the area, Moria a command post. So command post comprise our police, mga other hospital,
our other for example, Department of Defense. While tial security book adi kagi bomoruni, we're expecting a number of other agencies motmak. But you rest assured that each venue, Moria Command Post, our other hospital, our police presence, adi mo everywhere within that venue. Mga songs. So while ngaya military personnel lobang gamam, tiya dekl mo west del way gamam. So they will be present. So hindi ka adin maawid, abulos panges, sbilobot til masa another, for example, tial PPSG, tial support group arbulis, to dekl mo west del way gamam. So it is clear we will be present, and from the beginning of the games, el momre kaigal wa triathlon or aquathlon, PPR, we will be there. So lang. Vice President, seguid ako na the summary at progressive security plan that's being developed. The uspel confirm at the baby la mo participants in it. The swakal mutal mal stressor cell blol al touch ringi chief ngira mangyor al tukol gira la community policing. I think yung ngara tiging amro ko awase kadang songos bekal agency blol malgor sele but we really are and the good news is akmading alwasen sab edal appeal el morar adrabalu el seguido lolgoringi achieving ramyor was say let's be part of policing as well report msoro mamakalarail again seguido lolgoringi wasing moklo di marail el cross raral back and forth raigal venues so kadol ngita awngil bakal kadol ngita diakam telale mamagal kadol ngita awngil el cooperation rablu el looti a level ra balu el 7M el meringi play your sport be safe maral morabel wam so agi yolingitra seguid el alngesura arbek ladra blul wasay boda police rokui oy eda desatyal el klol el tokoel merabelwad el ora elenya angarinya kuk audaswe ma kora ngiluldas sab ilguk odarsel me mo de walme mado tutal planet dia dirga di doral di si angering il plan el molmuter sel temela a games so man saule Mr. Vice President ang naring ako kumogere Malmasulang Minister Olgril Maradal. Me tial seguida toera security el guplal so di minister. Adirego bangel tial urior mini games el taraklo urior el momatmok el selguk toera medical service plan. El girela entire tier tial mini games Ngagid el Chief Nurse Antoinette Merur ngagid yakuk tuwa badra ministry ramam el part tiagid el organizing committee yang ngagid awal kan duwit radlong lela organizing committee matial ministry ramam leng even kamamra ministry aguk tiregal ngaringi emergency organizing committee lam kat mok raguk ti in house ramam el prepare el girela in the event ngaringi akora kariyor ng raal duba en kultmok la hospital receiver arat mang tingul mo risay gide bay ngunsang at Chief Nurse Merur bukuk polsa da igel guk plan al girela toera medical service al girela mini games malungit tutay Vice Presidente kamal masaurate ale ungit tutal marate karogul adra media mar rogul adra loreng sertial program el ngarbelaw mga raikrel belaw so makti tamal masawla adra Ministry of Justice guk mla OI saygal rol direkal gimda ka rol giral tiale Pacific Mini Games so ma Ministry of Health and Human Services amle activate ngi sel
Emergency Operations Center ngil girela in response to the mini games sera April el year. But as Minister and Vice President have emphasized, we have been part of the Games Organizing Committee reseral kotal magidul melmuter el ang andi segidul kuk in terms of response specifically for the games gimbil alira April 2025. So medical coverage plan, medical manual for the 12 mini Pacific Games, amlam katmok la modurok kalmora Games Organizing Committee, tira kalmora obis ra PNOC, el gukngar alil disseminator ngil mora igarokul la 23 other countries that are coming to participate in the Pacific mini games. Ay rokul venues el ngaringil 14 el venues around Palau el mongani gaigid el rokul games el blal lomas a okordeo among aringi a designated area ringi el mongaringi adra medical team el ngaringi for the duration of each tournament. There at the same time el moringi a tool mobile team. El mo consist of doctor, a nurse, physiotherapist, tama other environmental health, tama other surveillance. Tokora di mo el roam in between in the event ng kurang nga ngal dub et morsel el area el guk nga dire el medical team nga assist whatever event or incident that happens. Diragal at the same time, may mention na over there was nga niya klol diragal patokol team el mora Palau Community College, masegi del BS el Science and Health Building, amo house yourself dom kodong ringil wasing polyclinic. Es el polyclinic ablel gibom open ringi raw era lomu el tial game mamo omura opening ceremony amoringira June 29 ya closing July 9. This el polyclinic agibom open ringi a little bit earlier. As you know, tirgal athletes ame merdra blue raw era start ta game ma semo house yourself es el new el Science and Health Building el nga bitara track and field git. Diragal mo nga niya toktang, nurse and other healthcare personnel, el mo operator ngira 7 a.m. ra 2 mo 10 p.m. at night. About a week before the game starts, emal mol until maybe depending on gaya over there may mention na si tanganya baby rablul momra ka closing ceremony tamara adro ko tira mokkel talgi segi dala ko tara mo ko gibom tisay dengil wa segil amo mol open dengil a little bit after the game. Dira ka lossisul time at tamle mention na sa sel Miyuns area. Dira kal malmol timpala mokkera Miyuns Elementary School. Segi del kagaral basyo dira kal mal bato ka ngarinya tele canoeing, mga niya softball, swimming, weightlifting. So mang bato kagay mang magidira kal mo open na mini polyclinic or sel Miyuns Youth Center. Hours of operation na rin adira kal will 7 a.m. to 10 p.m. For the duration of the games. Masel anytime athletes, officials, or spectators that have a need to see a medical provider ay gigi del venue other mal may mokal sa ilmo ringi masatoktang malubeng nurse malubeng tara available healthcare provider. Ministry of Health ang niya protocol in place el mora any infectious disease magimal work closely with the Games Organizing Committee rega rokul accommodation venues mo nga niya healthcare niya at para in the event tong nga niya one or till mo nga niya buku yurakte nga niya mo designated room ilgi mong gigi del particular person el mo nga ngi mong moyak karbek kalad man dia kaliu tal whatever gupu yu raktal lobang al morar baby athletes may gi other kalgi blam oral gira kim moral gira in preparation in the event ng mo nga niya atal mel guk nga niya buku yu raktal lobang tira kalmal nga niya
Tiso kal emphasize el dira kal malungi la Minister of Justice amne mention na ringi ay in response to the game and da kalwa ay kal previous el experience el giblem close ay kal Kurawak clinics mga arogul regular operations sa Ministry of Health NCD clinics diabetes clinics adi malmolm dira kal at the same time agi expected mo to be in all the venues magidira kalmal mga lelo ngitra adra blue kasi takay nga sew make sure ba mo yang the miu rangalgiu tra adra blue sponsor kuk ay gidal blen mention tangay gal sister countries lakadim oyang mo besel mali maral mo mo tyal mo klol mali maral o mungur mandia ka bom taorer kom dia mo besel mala karmi asku manya karmi gidul malal tutaw malsul malkapseng yes kum koras mera tret mo mask kalmera igal pasyo agidra kalmal orang asule igal protocol external agencies el diragal el reach out el me on ngasera diakal dil kama other ministry health mother kal kakros el ministry sa mga niya other South Pacific Commission Masingkong Hospital ma Pacific Island Health Officers Association diragal tamla mention na kuha moana tanganya maybe at least the 5 providers ra sige del team ra kuha moana diragal mo ol ngasera kamam market team military team madiragal malorang asule la Commonwealth Healthcare Corporation sa CNMI diragal turok ra imol toktang maadra surveillance almeol nga sira MHHS team in terms of response ma giral tiale mini games kung diragal mention ay gal waseng mo nga niya igay night market throughout day and night market throughout the duration of the game. Mike Malmle mentioned on mga games organizing committee wasialing ngani sel deadline at June 14 alsgo mendia ka ngani aba bilngem loltra wakal malubak ngatmok lakal lengiren makatmok kasegi del babilngem ra by June 14 adra DEA chamomrael maral check ay rogul make sure that everybody handling and selling have the proper paperwork done. Direkalo si time Division of Environmental Health next week will sell will complete tiger rogul accommodation ito mo fumigate tiger rogul site before will start to lumob ay rogul pang petsel mora ay accommodation ay rogul blue may participate ra game. Diragal nga niya Cook Public Information Officer member tagi del MHHS EOC sel mo mesaygal social media sites ra Ministry of Health and Human Services kom la mo sa health tips madiragal ko ra information for travelers coming to Palal wasing regel to ko ra encourage ra other make sure that they're vaccinated up-to-date vaccine certificate to help them makukalmen dia kabolsero for the duration of the game. Diragal mla develop a QR code el sel diragal bol scanner ngi yang maskaro kul information ra available services ra MHHS as well as all the private clinics on island. Clinic ra Dr. Yano, clinic ra Dr. Cuarte, family surgical clinic, Medra Vitar Hospital, all tagal deng watir, operational hours tir, mangkuk sab irar adal sorry talay sa services at tamdeng elwase what to reach. Diragal diso al emphasize elwase sel polyclinic al mo open amla establish a number ngi malmasaw la games organizing committee so sel mo number segi del el polyclinic al mo open for the duration of the game 488-6447 and just to make it easier for you to remember it ang 488 MHHS is el 24-hour medical hotline el diragal mo operational during the mini games 775 el diragal MHHS 6447 so igay tool number mo number ay el polyclinic ma sele 24-hour number il dira gibom sharing in mararugul athletes in the event ng closest cell
polyclinic at 10 p.m. They know what number to sabil gole kat advisor tilo sindiak sab MLD mo rest mo li mare mo li matay lenol or hindi ang malgire mas amlay otakyalen more emergency room. Agidira kaldi soma mal emphasize selwase ngani agel 24-hour hotline el regular operational line lower MHHS el ongkol el anga adangwa dengwa sel 775 talk masel 775 boga agel magidira kalmle lo aragel tips ma flyers ma rogul mora rogul adal merbela umar of course the other bela mo dangliktal information idira kal soma mal emphasize lo sa tel Pacific Games cancela ulduro clear adal mel safeguarding officer al may mga adura trikal kagrosel tournament directors makamamal kagrosel agency letya first tel mini game al nga niya Sixel Sports al emphasize sa wasete dober adal usor niya giril youth below 18. So there's about 600 to 700 athletes al male below 18. So malclo to talel tirgal masada safety masagi dalwase hindi kangil dil adal motmuragel villages or accommodations without the proper information mingil al mandiragal talguk kodula wase tang magarabol accommodate tartir mandiragal ngania malclo rural girel sel girela safety ra rogul athletes ediso de mamdeng la segal each country ang ingel designated the safeguarding officer rangi matirgay da tigal athletes regel blue if an coach tir dakal sab il mortir because of an incident that happened to them and then they can go to the safeguarding officer yakuk sel team pala or gida other bela wa safeguarding officer gida honorable delegate Stephanie Oimera Iray State di bolo tang liar at seguid el information gida malmol malo rural tagid el dimdela 18 days yung mostart tatal game. Kung may sulang malungan niya, kaya kung sa iloger. Chief Nurse Merur, ikikita report ra tirgal guk aigal ogordeu ma gukom tera Ministry of Justice ma Ministry of Health and Human Services. Ebay merkot open ratti alal merkami adra media malangar niya karmiu tatang Yung multo tao kamal masaurad. Igal tukoy bla motor da tukunia chairman ogorde amal ungila information kasi kagidal away girel mo throughout the games in again central figure igir rogul tukol do moringira central game misal mo isegid in mal tukol at kasi agin mo spokesman masadra anytime sumuria nidil tukol girel tiang wala kas matiklo sen morgen kada morang ka masuk musbel mo ko akmanangelo se karu bakarang esara ko kumesang esara hindi akul do rolel ngartia kama chief of staff ko ogorde ngaral belua RMI sing get arem okay tiagida gelle ko ka minister se ngartia basta me bulu aiso sing moria foot patrol ma Moria checkpoint. Igel foot patrol mangrate telel mo mrala igal hamlet mrate al main road mangrate telel kumesen malungil uldaso kumla malas multra ringi dak luro rang ramong di malungil uldaso al boringi mo ako se ko se gidan buangra pol al arranging ya umero nga kumagel wasa nga isel case gel buig nel tra karapya police ra singla 3 weeks ago kaya build mira taratang mengaria la adrasinal la restringia last week ligira drugs tiang aria tukubet task force la sa handle la way kay gidel tukura drugs and make sure tigal do ng trilo tra drugs lu ko bela check team dal lomri de telecomeset amal tigal adra makitir gidal amalo mesergi wasi tiate al baklol te al ngakti racing ya promise kaulo ay selo sengaria 81 el kalbus but when it drill el tigil nga kastudi the last time tralan mut mo top that mother
Mga ramen power kami, Maria enough take care tirang talbos ma ako tiral. Yung area nga sewa ikal state nung sewa kami rolela tikal wenses tim nung sewa kami especially arado oro. Well, masawla ang mga laikal al batukol ger. Why say kada mlam sadra foot patrol, and then specifically for the mini games sige del wal tel security plan lo sadra nga chief Olgarila sige del tulgoring opening every time there is a large congregation ang yaklon nga nang diblol teal la gagi del batukol nga rale way gel molkoyang ngari nga rukuk nga rasay do asa klol okyak. So ay gagi dia apart ay gagi da bebira key elements sa cell developer tel plan. Food patrol mo ara teletelel engiro kuya tuira klol manpower. So ang ula ka increase na manpower ay gagi da igel bebira bol al strategize sa lola ba achieve patrol ma-achieve narcotics ma commander igel task force say ang tatelang angar tel shifter ilang matatela to badal morger ngaraigel key locations ngara peak hours el ginel ngaringiya a foot tel presence or ang stationary lilabulis al amber ay gigi dia ako into account tel klolul tuiringiya number amen power au ulagi di ko te sa tel plan increasement power ay gagi may gagi mo rerel so on the surface, ekonomes mula say, dapat tokal bulis ng claw a presence sa athletes, hindi kamral adral la amang ang ngani nga gagi del baby na talang talil el dodongel wasing sab el double len claw crowd may gagi da gimtral adres el dire loba sel clonment power at ako era clear sel opening statement nga we are reaching out to partner law enforcement agencies, state government in terms of rangers to assist us. Increase our settlement power. So, again, kaya lulukoy chief nurse, direkal din nga regular operations. So, direkal lo mes sa ko prison facility wasay al sukumang mo nga increase raka study ability rin the house tier. So, all of those things are contingent to the plan. Algimoro niya ulay mo daw kanil was a comprehensive security plan. We're trying to address every possible thing that are related to the increased crowd del Mirbelar segi del time. Sulang Wingil tutaw. The brief questions mentioned atel foot patrol requirement wasi ngani ako ra dol kita legale pilis samra ra ma tegel kuk ngara mormurtra angiwal ang secure ng takal nga ko mal toka ar marara sil domes mong level ngani le paktaring ira ko apelit sa maralya igel ngani igel bibiram la wara triathlon marwa marathon one of the things that usually our organizers samrula reach out and mora for example atangar orior ito all reach out and mora animal shelter ang integral el officers tertil makadablo aska helper til wase direkal mo sa igay dal batokal stray dogs that might be on the road so we will get with appropriate persons to ask for assistance from Coro State, may gagid baby na state. Agel, lakalwi the chief nga mayor, sa gidal event la triathlon al moringi na malakayo kung niwan. Dire kal moringi arbulisa mong arsel dire, ma rangers al mo dire kal sabil assist ralo la ay gagid. But specifically for dogs, we will reach out through the committee to the appropriate state government entities al help pargidar sa gidal. Tukurabilis para the follow-up per se why oral nga ringi pula ringi komala sa mal reach out to dire kal ko in terms of partnerships wasing
أجل كوك existing traditional العادة كلين سئين وصومي. Have you reached that or? I say. So, kada sige del tukara community policing. So, ogi wa committee reach out to mura state governments and girela agel official assistance and support in terms of security sa amalmay dire reach out to mura gidel al dabe rabalo already exist البول المرال ما جيدي الموت لونيت الوسيل البول كلغار الدينق اللو particularly I get within hamlets sabi ilguk التوب ذات جنيرا رواق ما رورا راجل بالول اليوم مقلك الواسين in the spirit رقل أذاون غارين يقلوا رقل أذاون المي من قدونيت الوسيل سبي إذن القرآن اللقلا blooming. So yes, we are exploring all the different forms of assistance. The last question nga na-mention na nurse albas nga rin night tamade markets. Sel night tamade markets ang moring irikere itergal adra market ang Kiri register lo Banggela committee. Can you give us a little bit more about this? Okay, just to be honest, nga yun over there, mga tem ang labay sa el, nga nigel specific dates, el morning igel night market, hindi tiya mini MHRCTD, singway say, in ministry. Sige dia, tirgagi dia umara ala rogul adal interested al mo booth mo ultra din nga etira they have the I don't have the schedule down to the T but the nga niya yel baby rasil sel nga niya plan lo asetel enung par kadi mo nga niya putergi throughout the day and evening and the specific sa maltakal sa pegal say the ministry ako ko nga active le ko ra emphasize sa seskum ka katingem mo ultra magit. You need to have papers, the line at June 14 with our division that's in charge of issuing health certificates. Di ko ko ito elwaseng praise ngir maayat mga gagitele chief alon sa MRCTV tirigita oge de talureret adi ay raya malat kara night market tel morangira July 6 ania ongit el mortilo se vol considera sel kap sengera sabadong masande el totally lolungul la atel girela competition na Monday endi tira ngari aldadura tolong lir baru pentera governors association ngora ngari aklaw tengera tolong lir leng girel mornya ko ordination na mandia kadil tarasil se ribol mungura magit ya kuk tarasil se kuk pola kam ngari uror gilir Kyolingit el borngate al gidel trim club seru era bol metti al cladawal e borngate al il meta potungil smodi ending to rollo bon trira governor sak madangalil waseng ngania magitra ablilio el meral a chundori chulai 1 endi sektire kal mo verify til le dolong lir tamla mo ada du wase sel gukki me gong gi mo ngara ngi rogit e sel du do ngara ngi dire kal morngia Yo malat ko lase segi dele central stand morning banda ma entertainment no dia kala ngala kre ay clock para ay mo clock mo ay clock rati agi del central airport para segi da ora wildasol girel ndi lutal mal mo mar kam sel kim lutal me kim sodi el ora mo por un hilo batale sulang Pulis selbol traffic at la game en parking yang moria monitor del parking maya kaya mogi mlalja game run or anything like that or dia ko plan gile like for example opening ceremony mo kurang traffic Oh, I say. Agi malaya, el time agi malaya mapa physical layout try gal el venues ra games, my gal villages,
gimalara committee an actual physical layout map mang musab edel lori lo bingel committee li etamo ay sir kama mula sengalang al designate el sab el parking mangarang adiak so ki musay gi de nya musab el mo trokok la parking di kutel te ale kung ay sa luwasay any updates ma-continue the information pertaining to security measures for the mini games. I give them continue poster sa Ministry of Justice Facebook page. Magi-encourage sa other malbol follow or say gideling ay gida bebira information al gibo mo lang I'll continue to update up to the games and during the games. Ay mo continue update ra adesel kulum ay saygel el mo individual el command post traigal venues ra games isel mo o stationary el primary command post mo sel el PCC building kaskas sel currently ang police academy classroom ra PCC sel bitara maintenance building sel mo dang nga pang of kamel mo seguida mo ringa landline ringil pwagim installer ngi seguida dira kasabil throughout the game so continue el the one mo ringil number el malaya updates malubing information el girela security at seguida tukor at traffic haligim collaborate ka ma committee en bolso amal makdi seguida gibo mo ma-announce public transport ra المرال الان سيدي من المرال هذا موئذة قرى يلي بصرة ايه سيدي من المرال قالوا مسلسل موتيب الأغمدي تقال بينيو نموريا نسألو قادو سبيرينا تملاقي الغوديل ngartiang minister matu leng gaya walgora di katalao marang wasesal adi malmol ma service ringi di akabol matrop ba yung gila man direct la help lol takarar atrabalo maliwek maraygal YC okay namongil okay Di one clarification mention over the last Igel state tira wal sister city regal sister country regal blue beside the timo o yang ngarangot al kura angara al langal uben tiang kura di diplomatic So, yo lagi tu luas elbornya tigel atas sertir. Emergong segi del June 27, agi mo invite til morsel kot el chef the mission meeting. Siya kot el meeting ara tigel madalay gal lu yung makloal bilu. Emergong mornya Madrid tigel bilu. Kyo lagi tu luas elbol sabiil dedicate at temira regular working hours. Loban treat tigel del mayor, ma vice mayor regal village. Mbolo dangal treat. Malchuko mungguk nga ilayak lukor on trir kalmiir el moregal belu ya burgo loyak ngegi del wal attaché tir el mor merur segi del list governors mergo ang maso amal sel kim complete sel form agi sharing il mera rukula tukuni gegi del belu ngani address to blol belu lo mara ala ni wala kalde ang ayang la toblong kadang ayang la toblol ngegel belu Elay tu langit tu luase bo kimat tablol mkekarel belu egi mol di mo atashe rogo mo dia ka agodura oreor para di mol kali lo ay segi egi mal mereng asulit tirge gitu belu Maday katala mlamo umareka roguil tokoil girel tial mini games rigid katukurang iluat talgibel close time mer adra media ting close to telel tiagidal di mate la erul Sunday ma sesay et maut tial mini games rigid nam ne swadar adra beluar reng sa igal to ko imbolo ngel el got en swada bol blakatak lwasar at la organizing committee lo ngra arngia over deu maigel matalapek lurior rakabelmental partner tial lurior mring lurior el mga tmok girel tial games Why say gide tiagoraklo el tokoel
kada wasengara edel tela more or less al ada mera balur belaw din klorngud legi tam la hosta dire kal maklol activity ra balwadr belaw mang kadaw marang al waseng ngarnya confidence rigi al waseng sa pedal gut makliti al maungil kada bay di osperti al te alle o ay walingitra adra balul wase boda sio amuil support rigi al girel ti al organizing committee direk da sio support rigid al girel tirgal athletes rabek al belul mertial belur belaw magidar adar belaw and the OCC will time direk al gidar adra belu bot support rar athletes rigidar adra belur belaw adam tiya yat el del gidangarnya isedar adra belaw al belolung il host mangire del mut al motmak e o til morabelul ath especially tirgal sa lidel maliwek ra tial Pacific الواسيجيدا تارغوت مرغو الموت رولي اسل بلاو الموت المونيل لو باتيجيد الميني جيمز المرال مي ارغي اسل تويم لامدون الواسي let's do it adang boda okay nga kita minister Olgril ngaringal aswal dil mout el dimokmong makabong minister Ito ko mini games ang irmanding ang teal mong malsuan isil ang artyang mong huk teal bangali. So, kaya kita chief kita Division of Juvenile Justice, Chief Sanya Olgaril, podo dengel wasay umla accepted el morsel FBI Academy ng Quantico, Virginia, sel full al academy 11 weeks mang mamaray June 24 mo September sel full al academy madibo da ngel wasay rexira klabulis rabulur belaw di tirigel mlabulis el morsel full 11 weeks al academy amla late el director of labulis el Garubrel ma late el detective lieutenant Willie Mays Taway ma a detective agad la relocate el Mamrigel mungay del dong Okersel detective lieutenant Libu Gibbons engang mo first reveal ra history ra balur belaw la accepted el morsegi del FBI Quantico e akumdas wa abelaw ra al sela Micronesian region ako talbato ka arbulis ringi el la attender segi del FBI Academy maldiso kan mutelte alele do oti da congratulate ringi da support ringi do lat ringi segi del temela training ringi ngara Quantico ang ngot al green ding OCC move Dia se malungil ay mora Ministry of Justice Rumir Adra Media. Kato ko nga way kagidal ko ungil ay medi daw spertial teal. Di bok announce tirgel guksil tirgel ang. Ngarngi Marcy Andrew nga Oriora PNOC. Oy. Direct ngarngi France Porciana nga kuk adame Minister Justice. Oy nga Bureau of Public Safety. Ngarngi Lordan Mariur nga kuk Oriora Airport MPII. Ngarngi Joy Mascardo nga kuk Oriol Admamra Ministry of Health and Human Services. Ngarngi Ulabong Leldorin Yosiwo nga kuk Ngarcel Bureau of Public Works MPII. Makadaw spertial teal malwis big happy birthday el mortir gaigid el kuk Oriora Kabelment el kuk tirasil sertir el alsils. Kada mara ulabong le kamera ada media makmumtera president ma executive branch matirgal ngartialo bangged emal momereng asulir adra bela ortial guk lo time guk pedasira igal information lo bantira adra belu adangem kadi meritiang am sure loral mong ngla direct langar ngay gigid guk special update el Ministry of Justice ma direct over deu makamama adra Ministry of Health a direct el mesier lo bangamiu di meritiay gidi press conference rigid, ko mal musulal beklat.